Hola, ¿qué tal? Y bienvenidos a un nuevo video. Hoy vengo a comentarles cómo he podido concentrarme utilizando ciertas herramientas para poder disminuir el ruido. Seguro que muchos han tenido algún problema en el cual pues, han tenido que hacer alguna actividad, o tal vez descansar, o tal vez, bueno, cualquier cosa que requiera que estén en silencio o que sientan esa sensación y necesitan pues, de alguna manera apaciguar, dado que el lugar tal vez en el que están es muy ruidoso o tal vez es incómodo, ¿no? Entonces, le voy a mostrar las alternativas que yo he ido probando a lo largo de todo este año. Y bueno, también para que se hagan una idea si les puede servir o no, dependiendo también de qué es lo que quieran reducir. Así que bueno, vamos. Primero, bueno, seguro habrán visto en muchas páginas de venta de tapones, esto de aquí, que son tapones auditivos. Estos en concreto, bueno, vienen con una pequeña cuerda que yo le he quitado, pero que básicamente se inserta en los oídos y ya está. Funcionan más o menos bien, el único problema es que como tienen esta parte muy alargada aquí atrás, hace que si por ejemplo van a usarlos para dormir, choque y sea bastante incómodo. Pero si no, pues sí que más o menos sirven. Lo otro es que, por ejemplo, estos son bastante muy mala calidad y a veces se sueltan un poco, ¿no? Dependiendo también de su oído, eh, puede ser mejor o peor, ¿no? Si tienen oídos pequeños, yo creo que va mejor, pues si son oídos muy grandes, pues se van a soltar. Unos parecidos a esos son estos de aquí, que son de esta manera. Los voy a abrir. Y básicamente, como verán, estos tienen como un acabado así en forma de oído, ¿no? Para que ingrese ahí al oído. Y tienen acá atrás como una especie de filtro. En realidad es un plástico que va incrustado por ahí. Y estos más o menos funcionan igual. Lo único es que como no tienen tanto acá atrás, es cuando si lo usan para dormir, pues eh, molesta un poco menos. Igual sigue siendo un poco molesto, pero no tanto. Y estos, como verán, son más gruesos que los otros, un poquito más gordos. Así que puede servir más para oídos más gordos, ¿no? Estos los pueden encontrar por AliExpress, tanto estos como estos de acá. Luego funcionan bien, ¿no? Tanto para, por ejemplo, irse a dormir o para usarlo en el día a día, ¿no? Otra alternativa es esto de aquí, que estos son de esta manera. Son muy parecidos a los otros, pero estos tienen la punta más chiquita, a diferencia de los anaranjados, ¿no? Y es sólida, es un plástico, básicamente, pero el resto es igual. Estos también creo yo que son más cómodos que los anaranjados, pero como la punta es sólida, si lo usan al dormir, pues choca también y puede ser un poco molesto, ¿no? Depende también del tamaño del oído y demás, ¿no? Pues ingresa más, en mi caso pues ingresa y sobra un poquitito y por eso que duele un poco. Pero, por ejemplo, en el día a día sí que los puedo usar y no me provocan ninguna molestia, ¿no? Habrán visto también que seguramente por ahí en internet se utilizan los tapones de espuma. Esos tenía algunos por ahí, pero ya no los uso porque no logro que tapen bien. Siento que no funcionan muy bien o disminuyen muy poco el sonido que, bueno, a mí me fastidia bastante. Entonces, eh, para mí no son muy útiles, la verdad. Ustedes pueden probarlos, yo sinceramente creo que no valen la pena. Pero sí, eso sí, son muy baratos, los pueden encontrar en cualquier lugar. Por AliExpress sobre todo, ahí encuentran un montón. Otro tipo de tapones son estos de acá, de silicona, que básicamente es sacar, es una silicona moldeable, como una plastilina o algo así. Y esto básicamente pues, lo hacen bolita y lo insertan en el oído para que tape, ¿no? Funcionan bien, ya les digo que son muy cómodos, eso sí. Para dormir van muy bien porque tapan y no duele porque como se amolda, pues no hay algo duro ahí que choque y va muy bien.
Pero por sí solos, como tal, tampoco es que disminuyan tanto el ruido. Yo diría que están más o menos a nivel de disminución, tanto como estos o estos, ¿no? Disminuyen muy parecido, pero sí son mucho más cómodos. Eso sí, tanto si necesitan algo que eh, les haga sentir bastante cómodo a la hora tal vez de chocar el oído contra alguna superficie, como es por una almohada, pues estos vienen muy bien, ¿no? Estos también los pueden encontrar por AliExpress, o sea, todos los que están aquí por AliExpress. De hecho, en AliExpress hay más tipos. Estos son los que he probado, ¿no? Y esto es en cuanto a tapones. Ahora, si quieren probar otras cosas, porque no es lo único, en mi caso, yo por ejemplo, he probado esto de aquí, que son unos audífonos, que son bien chiquitos, de hecho. Son súper chiquitos, miren mi dedo, o sea, son bien chiquitos y la verdad casi no se siente, ¿no? Y pueden usarlos, tal vez en combinación esto con los tapones para de silicona, moldarlos ahí para que tapen mejor, en combinación con algún sonido que pues los relaje o un sonido que no les moleste, ¿no? Puede ser sonido de fondo, ruido blanco, sonidos de la naturaleza, etcétera, ¿no? O incluso música. También los puedes encontrar por AliExpress. Buscan audífonos Bluetooth súper pequeños y van a ver qué hay. Les puede servir, pero para mí esto no es la mejor opción, dado que hay mejores. Pueden usar incluso los típicos audífonos. Yo tengo estos que son también bien chinos, pero son un poquito más gordos. Que son más gordos. Y también pueden servir, pero ya les digo que estos dos no se comparan a lo siguiente, que creo que es algo que en muchos videos van a ver que no se habla, ¿no? Y alternativas para reducir el ruido, tal vez, no sé, tapones para los oídos, audífonos de este tipo, quizás, no sé, sonorización, etcétera, pero muy poco se ha hablado, por lo menos no he visto yo, de audífonos como este de aquí. Este acá, bueno, esta es la funda, pero básicamente lo voy a quitar. Estos de acá, que a ver si los pueden ver. Ahí está. Estos son los, a ver si me acuerdo el nombre, porque nombre bien largo, XWH-XM5 parece, ¿no? De Sony. Son unos audífonos caros, eso sí, pero tienen cancelación de ruido activa y también el sonido es muy bueno. Lo que hacen es que cuando llega el sonido, pues tienen acá unos parlantes, como verán aquí, unos parlantes, unos micrófonos. Ahí, por acá atrás también, ahí, como pueden ver. Y bueno, hay como 4 micros ahí. Y producen una onda inversa a lo que capturan, ¿no? Entonces el ruido de fuera, pues, es disminuido. Obviamente no son perfectos. Igual se llega a oír algo. Sobre todo si el ruido está muy cerca y es muy fuerte. Pero si el ruido es de lejos, o sea, se oye bastante lejos, o si es un ruido grave que casi no se llega a percibir, créanme que funciona muy bien. Eso sí, son bastante grandes y obviamente pues estos para dormir no les sirve, a no ser que duerman así, sin apoyar los oídos contra la almohada. Pero van muy bien, o sea, funcionan muy bien y pueden, si colocan música o ruido de fondo, créanme que casi no se oye nada. O sea, funcionan muy bien. En verano esto obviamente sí que fastidia porque hace bastante calor y con esto en la cabeza pues todavía da más calor, ¿no? Entonces, tal vez en verano un poco como que lo puedan reducir, a no ser que tengan alguna forma de disminuir la temperatura, ¿no? También pueden combinar, por ejemplo, audífonos de este tipo con tapones, por ejemplo, de este tipo o tapones de este tipo, que funciona muy bien, literalmente no van a escuchar nada, o sea, casi nada, y si colocan encima ruido de fondo en los audífonos, pues ya no escuchan nada de afuera. O sea, es muy bueno para concentrarse o para hacer actividades que requieran que no haya algo que los perturbe, ¿no? Aparte de estos audífonos, hay otros, o sea, no son los únicos. Inclusive pueden probar con
tapones, bueno, hay audífonos que no son para música, sino que son para eh, construcción, por ejemplo, ¿no? O ciertas actividades en las que hay mucho ruido, que son muy parecidos, que son grandes y que tienen un montón de capas de aislamiento. También funcionan muy bien si no quieren usar unos audífonos, si no quieren algo tan caro. Y también los pueden combinar ese tipo de auriculares de supresión de ruido con estos de acá, ¿no? O con estos de silicona también, ¿no? Que no molestan tanto. Y no van a escuchar casi nada, o sea, prácticamente nada. Tienen todas esas alternativas. Este video lo hago porque yo cuando tuve este tipo de problemas pues no encontraba, ¿no? Probé con los tapones de espuma, pero no me funcionaron muy bien. Y he ido probando varias cosas, como lo han visto, ¿no? Entonces cada una de estas cosas las uso dependiendo pues, el nivel de concentración que requiera, el nivel de ruido que haya por ahí, ¿no? Pero los que sí uso casi siempre, o sea, en mi día a día, son estos audífonos de acá. Son muy buenos cuando a nivel de sonido, en primer lugar, ¿no? Segundo es que la supresión de ruido es de la mejor que he probado, pero los recomiendo. Hay otras versiones más anteriores a esta, ¿no? La XM4, la 3 me parece, que también tienen cancelación de ruido, pero no es tan buena, a mi parecer. Pueden probar esas opciones, dependiendo también del bueno, presupuesto que tengan, porque bueno, los tapones son baratos, los audífonos ya empiezan a subir un poco más de precio, y bueno, estos de aquí en especial son mucho más caros. Los pueden buscar por internet, igual les voy a dejar algunos links por si acaso, y cualquier duda o cosa que me quieran hacer llegar por los comentarios, pues estaré muy agradecido. Eso ha sido todo y nos vemos.